1927 oed neu iau o'r gystadleuaeth yma. Y darn gosod oedd Cilfon y Coed gan Rhys Jones gyda 8 o geisiadau. This competition is the solo 27 and under. The set piece was Shade in the Trees by Rhys Jones with 8 entries. Yn gydradd trydydd, in joint third, mae Mara Jones o CFfI Meirionnydd a Elen Jones o CFfI Maldwyn. Pan vid stormen hörde jag Saint var i mesut Kurlauba vidan vang hyro Yn ail, in second place, mae Catrin Parry o CFfI Eryri. Ac yn gyntaf, in first place, mae Glesni Jones o CFfI Ynys Môn.